Kilna kajigang koloni parani sikla boyar jomatiani totora sogoi munamoi tongkha umor bisinoi jitham bisikni romoi sak hamya klaijak tabuktebo terek gesa tori kubute ongkhore sogoi tongbaikha tabuk lukurokni thani boyarni buma kabui chubachu sankha tongjangnai chajangnai kri nukhungo mungsa kri wngmabai rang poisani bialni bagui belaino tongkesebo ma tongui tongkha boyar jomatiano kaham doctor bai phunugui manya ongui joto tiprasa lukurokno chubachu sanai mokolni mukti klai chubachu sanka boyarni buma kokduk number wngkha 8144584240 Pungkaham belekino khairujana kok tomatini ang non bagai hani lukuran bagai kok tomatu bipeka omongka atharpla andarni kajigang koloni tei banglai hinjago o kami nimung tik orono nui mankana o nukhung obo kintu kaisano orono tho chawo nung bebak orjaga chikon te nok belekino tapok jeng tangai nuginai bisinga hapangke sini takuk kekoi sela bini umor saimia ko ang bini kokte seng saimelenai boyar jamatia bini mungkangke bisikni romoi bini sak hamya tongoni tamjani bemar tabok lukuroni bagai belekino chubasu nai tongka ono khungni borok bini buma bo belai chuya borok nukhungo nukuno saimanai na nukhungni mangkli bo mahai geseng tini hani hai tini tek dosta tamani jorabo no faisopeka koktoma nok khnawai mo kaisa Facebook tamjani arja awai o awai ngmani nugui nai tongoi maya ang jeto ani andar klayo ang bokaba jaga je or jaga fainin bagai seng trek seng bising haboi nalenai seng boyar be kolom salenai baham bo mahai bini bemar seng nalenai ang tabung puila habnai ake habjaye ko engko orono ekdom chikon tete engko orono brok thuo chawo na seling tongo na nini mungsa kore ekdom fensa jibelai risk fensa jibelai risk basa kange jarak kuchu kolorang ke jarak hajrang ke dotras dirksa soipeni umahisi belai khairjonai nukhung belai kore yongsoni nukhungni noi mankana muno bini muno boyar bomo hai bini totrawan nung ka bini yakoro thung kumuti mang phuli baijak bini mungkin bini ama bini bufa tongkana acha achang tabok trek boyar bai koglam salinai bomo hai bo bisi bo mo hai ke bemar manjaka ba tamungai bomo hai nini mung boyar blena Ani mungkin boyar jamatia. nung age bora pore Mani ke school puri. manika bo class Go class 12 ke te exam roli ke बाहर उठांग पे class 12 ra pore ka exam roi malia khatar khaste bo samung tangai ka koi mas tai ba to koi bosa to karo jaga 7-6 मास 6 mas ke nini bemar ke aron nukungo faide no faide bemar ung na aro deung बाहर ni वो मजा पे और 3 मास बाहर उनका और जगह नाइजला अपन हाली है के नगो फिर में पहले aro na jaka बेंगलुरु नाइजला और जो हाली है के नगो फिर बता करो तो हम या को nung tamo samung tangai aro रो कैप्टन सांगता कैसा रेस्टोरेंट कैप्टन खाई nung na koro bose aro samung tangai Sini borok ke kes kere Nepali rok mangsi. borok ke mahai nini je bemar ma hai borok odo Borok ke apa sekang ngi thangla tong masai cha. sem Ba ke semang ngi thangi nogo thangke thai kai chaka. Genang nogo si phiro ngi thangi dai ti nogo na derung na di borok suggestion ro kata. aro ni je noni udata Yang nogo phai ni puri bita karo te ham ya. Kibun try to tong dai ti ham tang ni lukorok no rang pe chakri ba hospital bunai ja mali ya. nung aro wife seng na jaka White ham. na jaka ngat tripa thai ba bisa na jaka Tripura ke vices na ja.
Berjaga apa hospital? Oro tepani o private tongmani oro hospital. Ode kote pani hospital aja kana. Pro private us na jo. Goro sor Tripa family masa na aja kana. Nini kami ni lukora nona cucu baka. abulang saimali. Oh, coba kana ni paran berorok lukora coba ka. Nona tai sab coba ka nini oh am sini am sai ni neta ro. Sar Purnachandra sar suba kabo. Puno Chandra coba ka. Terus Terus busuk suba kang lo sili. Gebon kore ti kuch bana kare. Tapok ni sorry bom hai matong. Na ni ko jam sa. Muto motok na ri bom hai. Jing jing ke sa. Jing jing sa na. Motok ya na. Moto horok thiro khai horok ya moto. Nang putu pu. Mapu moto Mapu na. na. Bom pula sengra ar jeneng pator tong pro. Pula bom ke sa. Berjaga. Yang di operation khai je. Yang di gebon kore oro khai. Samu nang moro bom hai aro. Jetra tong mani. Oro Samu de fer na tu kuma war de fer na bom hai. tuiro khai ya boru aro kabang abo mili liya ke sini yang ni tui khai rukni abo rogi sojo khai mali abo tehor ge rogi romi khai Nang to soi থেকে 7 মাস তুমি কা 6 মাস পরে nang bom hai. 2 মাস পর কি Dua mas sinta pore ja sing na. Tira tong ni ya. orang Nang tanah sing don krok sang ka. Otang ka. angke bonus noru ya english thangja Tabok kisah mangkli penuk sini yang mulinya kungrok sarap. Yang kalian beli. Kamu ke operasi kajak godaran totran itu yang bunyi. Nang sajeng empat saja man. sejung ke bapa maya Ini maya baca maya na. Atu teman. sara sasu Siro desa. ni sing sa kokoi Nang yang rom mete mekek maya. Nang kisah tu pro mai ke nang tu makan suwe. kaisa position ke thuma ya high position change khai mato ke pain Noros di mata mana. Dok ge au bini boyar ni ini nomor besar no. 23 Bini umur engka 23 23 bosor tabok sikla kelas 12 jera purika tang puja kering ma bai bo exam rimalia abuni bagai bapata haste tanggai samung tangai ka nukungo rang puja calona bagai bini buma pasongno rang bisa calonan bagai bon pata haste samung rang ajana bagai tangka ya bar jaga tanggai 6 month to 7 month hai tongka 2 mas tongoi no bini rogi trek te tungma mahai miliangai te bai bilir jagli ya bini sak bai yang bagai babe mar manjaka arjaga prai waitam nai jagai bobo aro ba patar hastewa hamlia no kipil peka no ke parawa phai awaisa jaka udu kote panya haipono hamia ko tabok lukoroni chuba chu belai khano tabok treatment ma operation ma khainai operation khaje kabang masi keba hamia ko tabok tamo bemar au no tamo riput man orote panya nai jakro uripun terus najak yang aman ya yang bisa yang sepedi saya apa no kongres no nang to buma ba bot ase koro saimia riput tamo riput man ni nang sajak doktor ba Oh, boni omo tei ba khathai kisa na tong ke berarti omo
boni cancer ta ke angka bole cancer no si bidesa si hanya ke paimani sar mana ke munar di nita nir kagos ta ke bo soya nang ku chakere ning bai ga man khai mana ang no to ni bo pai pai ya sekki sang ma to ta Nora asa jong pro bese. ani takuk de ani ta Ni asa jong ta ni bisarok ta. khorok ba bore masa sala khorok bore le masa mental ku suku bo bro baksa Ni bisa tong le. unde te bro pai na ke bi masa Kamu kusirang bono sudora kalaka kamuro buro kata ke bokisa hare ro ka nang ku chakre ba amang bides tang pe labaro ra ha ek mas tu si hana ba ke ang bok tong ka bon pore ke mung ka khakla ning kan ke bo wase be dum chole yang kata ke apro ke bolum ka ke bono tulang maya ni rang ku chakre ning ba ke tulang nai ana ha si charo di bon bokro bo kon so ku chala ta no ke bo tasaro bo bare mang ni to mane bono 10,000 aste hajar ro hoi nogo si mung sa kering ke o nog no bubunya stang ro o palan dam sa ro jama ko keba bo ba mai kisa nai mui ko thok sang mui ko thok bai ka sar mane be wa su ma sar ke ang bo no chi bi si mai matang masa na ke bunya so ba su ro jadi no di pali serong no 3 mas toy ro ka nor singo hospital lo ke ang hai nai yang thang pi ja ka police wa ni no nin ba sa hang ha tlang thang di nin basa na taga ke sang phiak ro na nin basa te cover khana ke ba salbang kata to mani ke ba o mo bo hai bo hai ke ba ang se ba no sa si nai ke am boni pi ho ka kisa boni bang to ba sorang sai ne ba se boy ni bang ke ba sadi yang ho ni tang ni ro bang ma ga jawe ni ro ni ching sinai ang tum sa suk jali ya mai chan pata pati mung sa si ke ro ke ba ni ro khai ma ke ba bo ti ro je ki hanja ke wan ba sa saja gan tong thung ang mo te chikla jibu mo te ani jaga hin kaka mani mo ani jaga ria mo ani kibi kang na jaga ang te samalia ang kaki maka chi ugo sanu nai nai si Ketoro rapar to. kere mo sa kere nok tai sa ang pali pe kya ni o ya amo ke besani si besa pai jamani ani mo sa kere Ni bisa ba tong kayo. Ni bisa ni jago nang to. bo ba bi ade tangai bo besa masa tong ke tong nai ani no mo sa kere Angai bersama-sama pada tanggal bo mai kisah-kisah hocar bo palma ya mun bisa ko bo pada tanggal 10,000 20,000 maafan do tai ke bang ma angai ki bermo pore do mani bu pang palo ba pang pal ke pore kasi we mo ano baka ani amano tangro liya ba na sik jak se amano ko tong di asik te boyano be man na idan besana bai khebe kang palma liya bu pang kosong nang puro ka sekal sa puro ka berasa nang puro Take thung pai tala na ko sol na hinam la hajing ang palmal ya ni bon pi hai ti khai jau kini rong nan bosan harma ke ba harma ke pai ke ang pal si ma ti ang nu kan ke bosan makol musti ke lai ani bosa mo masa si gian betong le ka betong ta mung sak roi anu sa sama sama ke na sire bu bon gian ok mung sak re kha bosang pere ro khorong ni ja ro ni rong no coba suruh an besano ada hana zaman no Ni mutamo yang ni. an bum gondorani Kanaiman kana lukorok belek nu khairjani kok bini amak saka je o nok thai kaisa singsu kya ba o jap tabuk je nok tong tong mani omo jikon te bai bai tang rang man chimo chachi o je pilar kaisa cement ni obosa siro thai tong ko bang ki ko si tak je nok phang bai a je pilar ni nok phang je pilar namnai pilar je phalnai je sel khainai bo bai tabang nuru na paisa khange paisa tlang ja khange brok ni tong kai jagas nok ring nai omai si obostha ni tong ka tei 3,500 o sekang 2,000 kana ai ke mun talang mai ang daktoro buino siro thai ma ro ke mai rung pai kya buino bro khang ke as de ha darang le busuk thang nei ba usrai no bunai kya te kai chang ro ya te phil jang no thang te pora ro ani nu khungo khai pe kya ke ar si 1400 2500 thang pe ke bang bun mung sa khai ma le ya yo ru ang si suk jak tong ang sa hai si niran busano
Ada harjamana hel khaibai jasidi. Omo khub boro kasi lekha bukurang ambon khub kosto ke pore ro. Bobo raba rawo 12 boson chini kata potro bai pore jau srai. Raba rawo iskor thang mai to bobo buka kasi apa. Dama khaibai jinai loko rongi rong nan besano harbai jasidi. Ang bono si apa. Omo kaisano boroni tongthai nui mankana warok eba buphangrok phoni tongmaikha. Abo tabuk phonte bai thangkangge boroni tongthai tei korik lakhatai siling korik ekdom yang mukhe tongandar. Chibugro sahabnai thambai to kuno kunarona kuno mungsa korei ro. Kaisa ni chikon te. Oro ke nungtu na yongna. Lukorok kha ganang tei maya ganang. Bono boyarno chung hamran engke noron chubachu belai no tabuk nango. Obong kathai athar bola kajigang koloni teba laibo hinjago mo tik gandaron belai asik salia mendut bai. Ang broni kok du number nai bro bekrunai bagai tai broni account number rok ang rir banon rok ni subamung tongkhangge subai mannai noni phone pe jibe to tong na ni phone pe tong na ni phone pe tai jibe number kisa sadi kaisa sadi sadi Ani phone number ke 8144584240. 8144584240 obongka boyar jomatiani phone pe number rok je subanamu tunai rok kisa subajadi bo tini সোমবার সোমবার 24 আগস্ট 24 তারিখ আগস্ট ni salmari o thik 10 jorabo no 10 tamani jorabo nang phai sokhaika bo tini no tei srapsa 11ta 1ta ro no bo Udaipur Tepani hospital o tabok treatment khlaijanai tai oro bisingo je boyano subanai rok phai sokhaijak kaisa NGO tiprasa subalai bodol hnai o kelam jani no brok bo aino chaitokhaijak brok boyano brok admit khlainai Udaipur Tepani hospital nge ang screenshot ori nai bo boni khukbai samani yagola boni phone pe number ang sabono ang screenshot ori nai je chupana mu tunai rok bisa chupa bai de tini phat botini no abo khlainai treatment khlaijanai nge hambai tin bai aslas nai. Step into a place full of new ideas and opportunities at Techno India University Tripura, where you learn, grow, and build your future. A place that truly helps your dreams become a reality.